So, ihr Liewe, die erscht CD vun Dunner un Keidel, Pälzer Helde un Pälzer Gschichte, henner jo, ich setz es voraus, all schun gheert. Die hot jo ghandelt vun Liebe un Leid. Jetzt gebt's die zwett CD, die Fortsetzung, Pälzer Perle. Un wie kann's annerscht sei? Sie handelt vun Liebe, Leid un Luscht. Un demit ihr wisst, wer do dehinner steckt, hinner Liebe, Leid un Luscht, des sin die Helde vun Dunner un Keidel. So, Leit, jetzt komme mer zu de Pälzer Helde. Bei uns is e bissel was annerscht als sunscht. Bei uns kommen erscht die Fraue, bei uns kommen erscht mol die klenne Buwe, die in Wirklichkeit riesig groß sin, awwer noch so blutjung sin. Hopp, hopp, loss mich en vorstelle, oh, der is so sieß, ich will en vorstelle, ich hopp. Halt jetzt mol die Klapp do hinne im Eck. Oh. So, wenn's jetzt ruhig is, Leit, am Schlagzeug kommt unser Ritchie. Jetzt Ritchie, jetzt sag halt doch ach mol was. Nee. Ah, er is halt noch so jung. Jo, hopp, weiter, jetzt komme mer zum nächschte. Do hämmer mol unsern Mann mit de gschmeidige Finger, der immer so süß lächelt. Awwer den mit de gschmeidige Finger, den derf ich doch sage, oder? Ja? Ah, Petra, jetzt sei halt mol ruhig. Ah. Nee, ewe nit. Schad. An de Taschte kummt jetzt de Gecko un der verzählt eich jetzt was. Hopp, Gecko, sag halt ach mol was. Yep. Jo, un jetzt misse mer uns e bissel beeile. Am Bass, unser Mann, der ganz groß is an de Gitarr normalerweise, awwer er zupft für uns de Bass. Des is unser, jetzt sag de Name. Heiko. Genau. Wow! Ich bin's! Voll cool, ey. Ah, es is halt die Petra. Ah, un ich bin die Allerbescht, ja, mer wissen's, die ich bloß sei kann. Ja, hopp, is so gut jetzt. Un vor alle Dinge, ach, ja, ich bin besser als de Karl-Heinz. Ich weeß, du bisch die Grägscht. So, un zum Schluss hämmer do zwee, die sin nit immer dabei, awwer manchmol, un ich muss ehrlich sage, wenn se dabei sin, is es absolut scharf. Des is an de Trompet unsern Benne Leatherlip Scherrer, nicht schön, aber hoch und laut. Okay, un an de Posaun unsern Ja, einen wunderschönen guten Tag, meine sehr verehrten Damen und Herren. Mein Name ist Stefan Weiß und ich darf Sie hier auch im Namen der gesamten Bläsergruppe auf dieser kuscheligen kleinen CD recht herzlich willkommen heißen und Ihnen viel Vergnügen wünschen. Ah, ich glaab's nit. Ey, Stefan, sülz hier nit rum, do werd's immer schlecht hier. Ich kennt grad kotze hier. Un mir alle zusamme sin mit mir, ich bin de Mike. Ich sag des jetzt, Dunner un Keidel!